Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Таханлерчу вай урокан тема ю: хуттургаш йоцчу чолхечу предложенехь запятой, запятойца тӀадам. Запятая и точка с запятой в бессоюзном сложном предложении бохург ду оьрсийн маттахь. ХӀокху урокехь шуна евзар ю хуттургаш йоцчу чолхечу предложенехь запятой, запятойца тӀадам а хӀотторан бакъонаш. Таро хир ю ненан маттехула пунктуацин цхьайолу къайленаш яста. Сацаран хьаьркаш нийса ца хӀиттийначу йозанан къамелах кхета хала ду. Предложенин маьӀна духу, нагахь санна сацаран хьаьрк юкъахь йитинехь а, нийса ца хӀоттийнехь а. Масал далор ду вай. Со кевне вахара самукъанечу летарца, суна дуьхьал делира жӀаьла. ХӀунда хилла ишттаниг? Пунктуацин къайле яста хала дац. Цхьана цхьалхечу предложенин дешнаш вукху цхьалхечу предложенин дозанна сехьадойла. Со кевне вахара, самукъанечу летарца суна дуьхьал делира жӀаьла. Чолхечу предложени чохь хӀора цхьалхечу предложенин шен доза ду. И доза билгалдоккху хуттургаш йоцчу чолхечу предложенешкахь йолчу цхьалхечу предложенин маьӀно, интонацино. Интонаци хезаш хиларо гӀо до сацаран хьаьркаш хӀитточу хенахь. Амма тешам боллуш таро-м ца хуьлу. Хуттургаш йоцчу чолхечу предложенешкахь йолчу цхьалхечу предложенин маьӀнаш билгалдан хааро кхуллу уггаре а тешам болу хьал. Цхьаьнакхетаран я карара хуттургаш йоцуш, я хуттургийн дешнаш доцуш, цхьана эшарца, маьӀнийн уьйрца цхьаьнакхеттачу цхьалхечу предложенех лаьттачу чолхечу предложенех хуттургаш йоцу чолхе предложени олу. Цу хенахь малх схьахьаьжира. Цо шен зӀаьнарш лаьтте кховдийра. Цара серладаьккхира Ӏалам. И предложени кхаа декъах, кхаа цхьалхечу предложенех лаьтташ ю. ХӀоран шен-шен грамматически бух бу: подлежащи, сказуеми. Хьалхарчун малх схьахьаьжира, шолгӀачун цо кховдийра, кхоалгӀачун цара серладаьккхира. Кху предложенехь цхьа хилам вукхунна тӀехь хилар гойту. Предложени йоьшу и хиламаш багарбечу интонацица. Ткъа йозанехь цу цхьалхечу предложенешна юккъе запятой юьллу. Цхьаьнакхетара я карара хуттургаш йоцуш, я хуттургийн дешнаш доцуш, эшарца, маьӀнийн уьйрца цхьаьнакхеттачу цхьалхечу предложенех лаьтташ йолу хуттургаш йоцу чолхе предложени ю иза. Кхоъ цхьалхе предложени вовшаххутту эшаро, маьӀнийн уьйро. Ишттачу хуттургаш йоцчу чолхечу предложенех цхьалхечу предложенешна юкъе запятой ю. Нагахь санна церан вовшашца чӀогӀа уьйр а ялахь, уьш дукха яьржина а яцахь. Хуттургаш йоцчу чолхечу предложенешкахь цхьалхечу предложенешна юкъе запятойца тӀадам хӀоттабо. Уьш вовшех кӀезиг йолуш, чӀогӀа яьржина а, кхачаме маьӀна долуш елахь. Масал хьовсур ду вай. Лам тӀера охьахьаьжча, бӀаьрго схьалоцу къоьзан Ӏам. Куьзган экъа санна, чубузучу малхехь къега хи. ХӀокху хуттургаш йоцчу чолхечу предложенин ший дакъа запятойца ду. Цундела цхьалхечу предложенешна юкъе запятойца тӀадам хӀоттийна. Наггахь хуттургаш йоцчу чолхечу предложенешкахь цхьалхечу предложенешна юкъе запятойца тӀадам хӀоттабо, маьӀница уьш вовшех кӀезиг йолуш елахь. Масала, олхазарш саццаза дека, маргӀал буц къега бӀаьстенан малхехь. Иза шина цхьалхечу предложенех лаьтташ ю. ХӀоранна шен-шен грамматически бух бу: сказуемый, подлежащий. Хьалхарчу декъан олхазарш дека, шолгӀачу декъан буц къега. Ши предложени вовшах туху интонацино. Уьш вовшех маьӀница кӀезиг йоцуш, ша-ша къастийча кхачаме долуш маьӀна луш ю. Цундела оцу цхьалхечу предложенешна юккъе запятойца тӀадам хӀоттабо. ХӀинца вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цхьа тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай. Къовларийн метта сацаран хьаьркаш хӀиттош, хьан предложенеш дӀаязъе хьовса. Хьовсур ду вай нийса кхочушдинчу тӀедилларе. Юкъ-кара мархаш а йолуш, гуьйрена хаза де деанера. ГӀаргӀулеш жуттина къилбехьа йоьлхура. Къилбехьа лахлуш, генна дӀабахло къегина арц. Цуьнан йистошца йозуш, шерра яьржина нийса аре. Шийлачу шовдан юххехь соцура иза, хих къурд бора цо. Суьйре, Ӏуьйре юлуш, сайн юкъ йихкина. Некъах тилларг вицвеш, говр ас хихкина. Панамахкахь буьрса дара цо хьовзийча, ирсах дог ца дуьллуш, хийла некъ бина. ХӀокху урокехь шуна евзара хуттургаш йоцучу чолхечу предложенехь запятой, запятойца тӀадам хӀотторан бакъонаш. Шу таро хилира ненан маттехула пунктуацин цхьа-ши къайле яста. Даймехкан Ӏаламах лаьцна жимма сочинени язъе хьовса. Запятой, запятойца тӀадам хӀоттош йолчу хуттургаш йоцучу чолхечу предложенех пайда эца сочинени язъеш. Кху тӀехь вайн урок чекхйолу. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.